Ni inkuru y'akababaro, ni inkuru izindutse itugeraho muri iki gitondo. Benshi mwagiye mumumenyera mu ndirimbo zitandukanye no mu gusetsa kugiye gutandukanye, ariko mbere na mbere ajya kuza twamumenyeye kuri aka kavideo. Every day I need the body of Jesus. Every day I need the body of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the body of Jesus. Nta wundi ni Gogo Gloriosa. Mwese mwari mumaze kumumenya hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no mu bihugu bigiye bitandukanye. Murabizi ko yaramaze n'iminsi akorera ubutumwa bwo kwamamaza ijambo ry'Imana mu gihugu cya Uganda. Mwagiye mubona nyine utuvideo tugiye dutandukanye ari mu bitaramo nyine hariya muri Uganda. Mu gihugu cya Uganda ni naho haturutse inkuru mbi ivuga ko Gloriosa yamaze gushiramo umwuka w'abazima, yamaze kwitaba Imana. Nkuko nari mbigarutseho, murabizi ko nyine yaramaze iminsi mu bitaramo, yaramaze yo ni iminsi itari mikeya rwose, yari yagiye mu gihe cyashize, ariko uyu munsi hazindutse hatangwa ubutumwa ko Gloriosa yamaze gushiramo umwuka. Ubu ngubu ntabwo Gloriosa akiri mu isi y'abazima, ntabwo yakoze impanuka, gusa icyo yazize bavuga ko ari uburwayi butandukanye, ariko ntabwo biratangazwa biri official bavuge ngo Gloriosa yazize ubu burwayi. Ubwo ni ugutegereza tukaza tukareba icyahitanye uyu mukozi w'Imana Gloriosa. Nabonye abantu benshi bari kugaruka kuri iki gihugu cya Uganda, bahise babihuza na rwa rupfu rw'umukozi w'Imana n'ubundi bita Theogene, cyangwa twese twamenye nk'inzahuke. Bavuga bati ese abakozi b'Imana bo mu Rwanda ntibaba bafite umugisha muke wo kujya gutanga ubutumwa mu gihugu cya Uganda? Kuko murabizi ko Theogene yakoze impanuka ari kuva mu gihugu cya Uganda, n'ubundi nawe gutanga cyangwa kuvuga ijambo ry'Imana. Mwese ngira ngo murabyibuka. Nabonye rero abantu bari kugenda babihuzahuza bavuga ko abakozi b'Imana bo mu Rwanda bashobora kuba batagirira umugisha mu kujya kuvuga nyine ijambo ry'Imana muri kiriya gihugu cya Uganda. Gusa nta n'induru ivugira ibusa imusozi, Abanyarwanda niko tubizi. Reka twese twifurize Gogo Gloriosa iruhuko ridashira, Imana imwakire mu bayo. Bone wanseka ko nshaje. Oya ntabwo njye nsekana. Nanjye nuko reka. Ari umusaza useka umukecuru. Nabutse muri 89. Orandenganya sinzi kubara, mbere imyaka ufite wendushya nawe. Yewe uko duhuye tumeze kimwe, ntawe ubura uwo basa. Twese nituzi kubara. Ngo wavuze ryari? 89. Ariko nta nubwo uri mukuru disi. Ntabwo uri mukuru cyane. Sinani 9 kanze ndebe. Akazura dutezeye pe ngwiki. Goodbye. Iyo ugiye kwimanukira babwira ngo iki? Babwira ngo I am going. Nguru babwira ngo iki? Nyine uvuze ngo ndimanukiye. Ubwo uhita babwira ngo iki? Ndagiye. Itabwa ngo iki mu Cyongereza? Goodbye. Nyine uhita babwira ngo iki? I am going. Uti ndimanukiye. Cyakoze ko ndakwemeye cyane. Itabwa utayi going. Shaka ko nanjye going pe. Hari ukuntu rero umuntu agira anniversaire. Bamwifuriza ngo kisabukuru nziza y'amavuko mu Cyongereza.
ngeyo ku kantu ndumva kansinzira baramubwira ngo happy birthday to you. Baramubwira ngo happy birthday to you. happy Ngagasubiremo rero. happy Happy birthday to you. happy da na kanumva kanshanga Happy birthday to you. happy bright to you. Happy birthday to you. Happy bright. Happy birthday to you. Aywa karansha. Happy bright. Happy bright. Uvuze ngo kigogo. Happy bright. Bright day to. Katubikire mu gifaransa. Mu cyongereza byagoranye. Tubikire mu gifaransa. Joyeux anniversaire. Joyeux day. Ngwaniki. Ko numva nchandera. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.